Nyob zoo nawb. Hnub no ces peb tuaj mus txiav taws os. Txiav tau taws ntau kawg li lawm. Tab ib leeg ob khib peb khib xwb. Tuaj ze tom tog tsev no xwb na. Ze ze ces tib co taws me me quav no xwb los lam nkees nkees mus deb deb li. Tsis muaj leej twg thauj thiab ces lam tuaj txiav ze ze ntawm kev no xwb os. Cov no yog tus niam ntxawm li, cov no yog kuv li na. Tod yog tus niam hlob thiab tus niam ntxawm nkawd li thiab os. Qhov no ces caij caij seb tuaj mus thauj taws na. Txoj kev no ces yog txoj kev lawv kom txhwj khawb es yuav, yog tias ib tug neeg twg es mus ua tom Suav lawm ces lawv coj tuaj txoj kev no tuaj mus tod na. Es Hmoob ho thiaj li tau txoj kev no caij seb tuaj mus thauj taws thiab. Hmoob caij tau seb tuaj mus thauj taws tom no ces yav uas meej meej tsis tau qhuav los lawm tsev tag xwb na, tsis muaj taws li os. Hav zoov loj kawg li os, tab sis Hmoob es ntov ua tsev tag huv ces tsis muaj ntoo loj li. Cov ntoo me me no xwb ces tsis muaj ceg taws qhuav ces tuaj mus khaws cov niag me me yoov yais no xwb na. Peb lub roob no loj thiab dav thiab muaj ntoo loj tshaj plaws tab sis zaum no tub nyab tawm coob coob ces muab khaws ua tsev tag ces tsis muaj ntoo loj na. Ntawm ko yog thauj tau ntau no ua ib seb ha. Mus lawm. Es qhov me me quav no mus ces ib ntsis mam li caij seb tuaj seb puas caij lawv tuaj thauj xwb na. Koj tsis ev los puas? Ib me pliag lawv mam tuaj thauj. Sim no ces tshaib tshaib plab lawm ces peb mus tsev nawb. Tsis pom, tsis nqa riam los mas. Nqa na. Sab sab lawm ces mus tsev lauj. Saib kuv rab puas nyob hauv khib os. Nyob. Ces rov qab kev khiav mus xauj puag pem ub pob. Ntshe ua li koj hais dab tsi poob los poob, koj tsis tau los koj khiav los koj tsis nco qab ne. Rov qab, rov qab zaum dua xwb. Tsis nco qab nqa riam ces rov qab mus nqa riam los peb mam mus tsev na. Twb ev khib yuav mus tsev no tab, rov qab nqa riam lawm, rov qab mus nqa riam tso. Peb mam zaum ntawm no tos koj los peb mus.